CPIM ni phil 24 haste kuthumung pandano muitu narwgwi Khowai o bahino thwi rwmani panda songchakha CPIM. Bwskangni 29 tarik January ni simi 31 tarik January jora songchajaknai haste kotor, hasteni kotor kuthumung panda CPIM ni. O haste kuthumung pandano muitu narwgwino tini dipor jorao CPIM ni Khowai bwkhaksa committee ni jugalimung bai songchajak CPIM ni Khowai hangkor berem ni kaisa thwi rwmung panda songchajakha. O pandao chengwi rwnai narwai wngwi thang manjakha CPIM Khowai hangkorni tangphang Poddo Kumar Debbarma, manjakha MLA Nirmal Biswas tei kubuni juda juda adong okra tangkra rok. Ang asa khaio, tini onek chini jubok ba jara party ni kormi borok thwi ri tongo, ebo rinai, agi bo rikha, agi bo rinai, hwnkhe chini obono jotono koyo, je phainai Ingraji somoi 31, 3 din je rajya somilon nai, Khowai Agartala ni town hall o, o jaga o, abono utsahito khaina bagwi na chini tini o thwi. আগরতলা টাউন হল। আপনারা জানেন, এই সময়ে আমাদের পার্টি সম্মেলন প্রক্রিয়া চলছে। ইতিমধ্যে আমাদের গোটা রাজ্যেই ব্রাঞ্চ স্তরের সম্মেলন শেষ করে, অঞ্চল স্তরের সম্মেলন করে আমরা মহকুমা এবং রাজ্যের আটটি জেলার সম্মেলন শেষ হয়েছে। আগামী 29 থেকে 31শে জানুয়ারি আগরতলা টাউন হলে আমাদের রাজ্য সম্মেলন। এই সম্মেলনকে সফল করে তোলার আহ্বান জানিয়ে আমরা খোয়াই মহকুমা কমিটির পক্ষ থেকে আজ এই রক্তদান শিবিরের আয়োজন করেছি। মোট কতজন রক্ত দেবেন আজকে? আমরা শুরু করেছি এই সময়ে, এখন দেখা যাক। আমরা আশা করছি ভালো সংখ্যক আমাদের কমরেডরা আজকে রক্তদান করবে।